Na ulutaga levu me noda e vaka tiko oqo. A cava mada meu na vakatautauvatataki kemudou kina na itabatamata oqo? What shall I compare your generation with? Oqo e dua na ulutaga au na vakaitavi kina nikua, au na vakaitavi tale ga kina ena siga Vukelulu. Ena rua na vunau duidui, ena dua na vunautaki nikua, ena dua tale ga na vunautaki na siga Vukelulu. Tautauvata ga na ulutaga, tautauvata ga na lesoni. Au nanuma meu na yavutaka mada ni vakavinaka nikua, eda na qai raica yani vakaoti ena siga Vukelulu. Eda sa lako curuma tiko e dua na gauna vou kei na dua tale ga na itabatamata vou. Ka da sa vaka meda dau vakatautauvatataka na ka, we compare things. Eda vakatautauvatataka na gauna oqo kei na veigauna sa oti. Na veika e yaco tiko oqo kei na veika sa yaco oti. E levu na gauna e vaka tiko ya na noda ivakarau ni bula ena veisiga. Na loma ni yabaki oqo, na tabacakacaka o Suva sa vakanamata vakatabakidua sara ga e vei ira na gone, se vei ira na itabagone. Mai vei ira na Sunday School, Junior MYF, ka vaka tale ga kina e vei ira na MYF. Na 10 na yabaki oqo me yacova yani na 2035. Eda na vakanamata tiko vei ira na YPD, vei ira na Young Peoples. Oqo na vanua e vakanamata tu kina na tabacakacaka o Suva. Eda na cici yani ena loma ni 5 na yabaki, da review-taka na noda lakolako, eda na qai toso tale yani na ikarua ni 5 na yabaki, me yacova sara na 2035. Eda na mai vakananuma kina na kena sa mai yabaki 200 na lotu e Viti. E dua na vosa era cavuta tiko na iliuliu ni wasewase, meda bika tale mada vakavinaka na noda ilakolako. Au vakabauta e dua na vosa vinaka me vakayagataka na tabacakacaka o Suva, meda bika tale mada vakavinaka na noda ilakolako. Da vakadeitaki keda tale mada vakavinaka ena noda ilakolako. Da vakadeitaki ira tale mada na luveda. E dua tale na itabatamata vou era sa basika cake tiko mai oqo, o ira era na qai kauta yani na lotu ena veisiga ni mataka. Ena vanua eda sa na gole kina, sa na tekivu gole kina o Suva, sa na tekivu gole kina o Centenary ena yabaki oqo, ka da na qai cakacakataka tiko yani oqo ena loma ni 10 na yabaki sa tu e matada. Au nanuma meu tekivuna mada na noqu vunau ena dua na italanoa. Na siga nanoa noqu cakacaka tiko na sara National Geography mai vale. E levu na ka vinaka eda vulica me baleta na veika baleti keda, na noda, na veika bula era tu vakavolivoliti keda. Au sarava tiko e dua na vanua ni saravanua levu mai Merika, na Yellowstone National Park. Au sarava tiko na veika lelevu e tu kina. E rua na veitokani rau lako me rau lai keba. E vaka ga e dua ga na weekend camp. Rau lako ga, rau na veitokani qo me rau lai keba, me rau lako tani mada ga mai na city life, me rau lako yani ki na park qo. Rau kauta tiko na nodrau iyaya ni vasasa, rau kauta tale tiko ga na nodrau iyaya ni siwa, rau lako tiko. Rau sa yaco yani, rau tara sara na nodrau vale laca. Oti rau lako sara, rau mani sega ni lai vasasa na siga ya, rau lai siwa. Lesu mai, rau tatavu sara toka. Rau tatavu toka ni sa yakavi na vanua, dola sara tiko da me drau tava wai ni gunu, rau gunu tiko. Rau gunu, rau tatavu tiko, rau gunu tiko. Rau veitalanoa tiko, lako tiko vata na nodrau tatavu. Sa buta na, sa kedrau, rau sa kana, kana oti rau curu sara na nodrau loma ni vale laca, rau moce. Ena lomaloma ni bogi, sa vavayadra e dua vei rau. Yadra mada, yadra mada, yadra mada. Na cava o rawa ni raica? Sa mata cake mai na turaga oqo, sa qai tukuna o koya, e au niu raica cake tu qo na lomalagi, niu raica tu na kalokalo, na kena serau, niu raica tu ni sega tu ni dua na o e tu lomalagi, na kena savasava tu. Kevaka au na vakamacalataka na draki, au na rawa ni kaya sa na dua dina na draki vinaka ni mataka. Raica ga na vakaciriloloma tu ni lomalagi, nodaru sa sarava tu qo. Na cava tale o rawa ni raica? E au kevaka au na vosa na noqu vakabauta, niu vakabauta na Kalou oqo, sa dua na tamani Kalou levu na noqu Kalou. Raica ga na vula. Raica ga na kalokalo. E tukuni tu vaqo na iVola Tabu, the whole galaxy e tu ga ena qeteqete ni ligana, on the palm of his hand. Kena ibalebale sa dua na tamai ni Kalou vakaitamera. Na cava tale o rawa ni vakamacalataka? E au, kevaka au na vosa ena gauna, au na rawa ni kaya, raica na vanua sa toka kina qo na vula. Nanuma kedaru a vakayakavi toka ni se yakavi lailai sa qai cabe na vula. Qo na vanua sa toka kina qo na vula, rairai sa na via lomaloma donu sara tiko ni bogi, sa na via 12 beka na kaloko se 1. Na cava tale, na cava tale e rawa ni vakamacalataka? E au, kevaka au vakamacala na cagi, au na rawa ni kaya ni matai ni cagi e liwa tiko mai na tokalau. Daru na rawa ni raica so na o lalai ra lako tiko na dua na yasana. Sa vakamacala na turaga qo, na levu ni vakamacala e cakava, sa vakaraici koya tu yani na kena ikarua. Sa qai tukuna vua na kena ikarua, "You know what? You are very stupid." Tukuna o koya, "Iko sa dua na tamata lialia. Sa levu na vakamacala vakavuku o cakava. O sega tiko ni kila ni sa yali na nodaru valelaca, daru sa moce tu i tuba." Yakavi lailai, daru a curu nodaru valelaca, daru a davo sobu ena loma ni valelaca. Ia oqo daru qai yadra mai, daru sa raica tu e lomalagi, sa yali na ka e a vakarurugi kedaru voli. O sa vakamacala ena theology, o sa vakamacalataka na draki, o sa vakamacalataka na gauna, sa levu na veimataqali vakamacala o cakava. O sa guilecava tiko na reality, kedaru sa moce tiko i tuba. Na gauna bolebole eda sa lako curuma tiko oqo, sa levu na gauna, sa levu na noda vakamacala vakavuku. Sa levu na noda tuvatuvaka lelevu, sa levu na noda tatadra lelevu. Ia eda sa calata tiko na reality ni bula eda lako curuma tiko ena veisiga. Loma ni yabaki sa oti, 2024, sa dua na yabaki vinaka kei na lotu Wesele. Dua na yabaki vaka tu e yabaki ni celebration. Sa dua na yabaki eda mai marau tiko ga kina vakalevu. Eda marautaka na yabaki 60 ni noda tu vakaikeda. Na loma ni valenilotu oqo ena Centenary, e mai marautaki kina na yabaki 100 ni koronivuli mai RKS. Mai caka kina kena lotu ni vakavinavinaka. Mai vakavinavinakataki na Kalou oqo na nona veivakauti voli mai na loma ni 100 na yabaki. 150 ni yabaki era mai marautaka kina na loma ni valenilotu oqo na tabacakacaka ni ovisa. Era mai vakavinavinakataka na Kalou oqo na 150 ni yabaki ni nona veivakauti voli mai. Na nodatou koronivuli mai BMS, eratou bau mai celebrate tale ga i ke, marautaki ke na nona veivakauti voli mai na Kalou. Ena loma ni 90 beka na yabaki se vica. Eda sarava na ituvatuva ni lotu Wesele. Na levu na ka lelevu sa rawata na lotu. Eda sa raica sa tara oqo dua na vale, se macala taba vica, 10 se 12. Eda sa tekivu meda sa tara cake e dua na gunugunu ni beniseni. Eda sa nanamaki tiko yani oqo na kena tara na noda vale ni bose. Nona tara na tikotiko ni qase levu me dua beka na nona itikotiko. Vavinakataki na nona itikotiko. Sa levu sara na ka lelevu eda sa rawata. Eda marautaka tiko na yabaki sa oti. Nodra itukutuku vakailavo toka oqo na nodatou dauniyau ni lotu Wesele. Eda sa marautaka, sega vakadua ena history ni noda lotu me dua na gauna me mai maroroya kina na lotu Wesele milioni, milioni na ilavo. Me maroroya rawa, me vaka sara ga da donumaka tiko oqo. Sa toso tiko ga na veitabacakacaka sa rabalevu mai. Na wasewase, eda sa yacova oqo na ika saga tiko meda yacova yani na ka e 60 ni wasewase. Na rawa ni toso cake tale na 61 se 62. Sa sasagataki tiko yani oqo. Eda sa vakarabalevutaki keda. Sa da sema veiwekani tiko yani na lotu Wesele e Viti kei na veivanua tale eso, vanua tani eso. Eda sa sema veiwekani vinaka tiko kina. Io, ni da vakasarava tu na veika lelevu eda rawata ena yabaki sa oti, e sega ni kauta laivi na dina levu oqo. Dua, e lutu tiko ga na iwiliwili ni lotu Wesele. Ya na reality. Loma ni nodatou vale tu oqo e Centenary, au raica tiko na 2004 sara, 2004. E 1000 vakacaca tu na ivavakoso lotu. 2014, sa 900 vakacaca. 2024, sa 800 vakacaca. Lako sobu tiko, lako sobu tiko na iwiliwili. Na tabacakacaka o Suva, au analyse-taka tiko na yabaki sa oti, 2024. E lutu na iwiliwili ni siga dina ena 3 na pasede. Mai na 73% to 70% na siga dina. Ya na reality. Ni da rai yani na taudaku ni noda lotu. Na veika era yaco vakavulivuliti keda tu oqo. Na wai mate gaga ni veivakamatenitaki, na drugs, na ceru glue, na marijuana, na ice, na cava soti ga. Sa qai toso cake tiko ga. Vakadomobula na kena itukutuku. HIV AIDS. Sa qai toso cake tiko ga. Na bivuli dole, na bukete dole, na sega ni cakacaka. Loma mada ga ni tabacakacaka o Suva, era tiko qo, e levu na single mothers era tiko qo. E 20 vei ira na single mothers e tiko na loma ni tabacakacaka o Suva, era lailai mai na yabaki 18 na nodra yabaki ni bula. Na basulawa ena veigaunisala eso, basulawa ena gaunisala vakarerevaki. Dua na ka vakaciriloloma, ni ra sa sinai tu ga mai na noda valeniveivesu. Sa levu na gauna era sa tu ga qo na noda veisaqata ni koro. Au a lai vakaitavi na juvenile. Era qai kau kece yani kea o ira kece na gone ka ra tu ena veimataqali soqosoqo. Ka nodra cakacaka na dau vakaraici ira tu na gone era tu ga na veitolo ni gaunisala, ra kau mai, era kau ki na nodra vale, e caka tiko vei ira e dua na rehabilitation program. Era qai kau kece yani. Dua na ka na oso mai juvenile, o ira na noda gone era sa tu ga qo ena noda veisaqata ni gaunisala. Ena reality. Ena ka dina sara ga e yaco tiko. Eda marautaka tiko dua na ka levu eda sa rawata e sa na qo, eda sa lotu tiko, na ka eda cakava tiko, na veimataqali tuvatuva. Io, na reality qo, qo na ka e yaco tiko ena noda, na keda maliwa. Qo na ka e yaco tiko na noda loma ni lotu. Qo na ka e taroga tiko na Jisu. What shall I compare your generation with? Meu na vakatautauvatataki kemudou mada na itabatamata oqo kei na cava? E taro tiko o Jisu oqo, baleta ni a talevu mai o koya e dua na vanua. Na ministry kecekece ni nona cakacaka o Jisu, na nona ministry kece o Jisu, e centre tu ga ena dua na vanua. E centre tu ga ena tolu na koro oqo. O Kapenaumi, o Pecisaita, vata kei Koriseni. E toka mai vakalailai vaqo e cake o Pecisaita, ena vualiku ni drano oqo na Kalili, toka mai vakalailai ra o Kapenaumi, na kedrau veimama e toka kina o Koriseni. Ia o koya via rauta toka beka ni 2 tale na maile e loma ni vanua. Qo ga na vanua e a centre tu kina na nona ministry na Karisito. Qo na vanua e cakava tiko kina o Jisu na nona cakacaka mana. Qo na vanua e cakava tiko kina o Jisu na nona veivakabulai, na nona vunau. Qo tale ga na vanua e kacivi ira tiko kina na nona tisaipeli o Jisu. E 13 na nona tisaipeli o Jisu. E dua e qai volitaki Jisu, cakitaki Jisu, eda kila kece na kena italanoa o Jutasa. O koya duadua ga e kacivi mai Jerusalemi. O ratou kece na kena vo eratou kacivi ga mai na vanua au tukuna tiko qo. E mai na bati ni drano oqo na Kalili, na tolu na vanua oqo eratou kacivi kina. O ratou na 11 ka vaka tale ga kina na kena ika 12 e qai kacivi ni sa mate oti o Jisu. Era lako kece ga mai vakadua i kea. Kena ibalebale na nona ministry kece o Jisu e tu ga na dua na vanua oqo. Eda rogoca tiko na noda lotu ni vakatawase mai Nasareci. Ni a lako kina o Jisu, a dolava kina na ivola i Aisea, sa qai tukuna o koya ni sa lumuti au o Jiova, sa kacivi au o Jiova meu vunautaka na itukutuku ni veisereki, na itukutuku ni veivakabulai, na cava kece ga. A tukuna oqo mai Nasareci. Ia o Jisu a sega vakadua ni cakava e dua na cakacaka mana mai Nasareci. Era cati koya na kai Nasareci. E tukuni ni a biuti Nasareci o Jisu na siga ya, e sega tale ni talevi Nasareci tale me yacova nona mate. Na nona ministry kece koya e cakava tiko ga na vanua oqo. Io, qai dua na ka e basika kina. Ni sa oti na nona cawiritaka na vanua oqo o Jisu, sa oti na nona veikacivi, sa oti na nona veivakabulai, sa oti na nona cakacaka mana, sa ra soli bula na tamata, era sa vakabauti koya na tamata. Na noda lesoni e tukuna tiko vaka ni sa oti kece ya, ka sa qai cakava o Jisu, sa qai talai iratou tale na nona tisaipeli me ratou vakapartner se ratou pea, lele yarua, qai talai iratou, dou lakova tale mada na veivanua kece qori. Eratou sa qai lakova. Ni gauna eratou sa lakova kina, eratou qai lesu mai, sa dua tani na itukutuku eratou sa mai tukuna vei Jisu. Eratou sa mai tukuna vei Jisu, Turaga, kila na vanua kecekece tou a vakalakova ya, o ira kece na udolu vakaudolu na tamata era muri kemuni tiko na gauna ya, keitou qai lako yani qo sa sega. Sa sega tale. Sa sega tale ni qai dua e vakabauti kemuni. Era sa tu ena dua na itutu ni bula veilecayaki. Na ivakavuvuli, sa levu na ivakavuvuli era sa ciqoma, e sa vakasesei ira. Sa ra lesu tale ki na nodra valavala ni bula makawa, sa sega tale vei ira era sa vakabauti kemuni tiko ena gauna sara ga oqo. Ni se vaka tu ga ya na nodra itukutuku na tisaipeli, sa yaco tale yani e rua na tisaipeli i Joni. O Joni ga oqo, o Joni na Dauvipapitaisotaki. O Joni ga oqo ka tukuna vei ira, raica na Lami ni Kalou, koya na kauta tani na nodra ivalavala ca na tamata kece ga. O Joni ga oqo ka tukuna, o koya oqo na nona wa mada ga ni vava au sega ni rawata, sega ni dodonu vei au meu sereka. O yau veipapitaisotaki ga na wai, o koya oqo ena qai veipapitaisotaki ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. O Joni vata ga oqo sa talai rau tale mai na nona tisaipeli ka tukuna vei rau, drau lako, drau lai tarogi Jisu se o koya e dina beka na Mesaia, se me keimami waraka tale e dua. Sa tekivu basika cake mai na lomatarotaro. Sa tekivu basika cake mai na lomalomarua ena vakabauta. Sa ra tekivu vakatarotarogi o ira, e dina beka me keimami vakabauti Jisu, se me keimami sa goleva tale eso tale na ivakavuvuli. Kemuni saka na wekaqu, na rairai sara ga ni bula ya, sa qai taroga kina o Jisu na taro oqo: What shall I compare your generation with? Sa raica tu o Jisu e dua na lost generation. Sa raica tu o Jisu e dua na confused generation. E dua na generation sa ra confused vakalevu, sa ra veilecayaki vakalevu, sa ra sega ni kila a cava na dina me keimami vakadeitaki keimami kina. Kemuni saka na wekaqu, a cava na vuna era veilecayaki kina? A cava na vuna sa levu kina na veimataqali vakavuvuli era sa ciqoma ena gauna ya? E dodonu meda kila ni gauna ga e vakanadaku mai kina o Jisu, o ira oqo era sa vakabauti Jisu. Era sa lako, era sa qai lai talanoa, oqo na ka keimami a rogoca mai vei Jisu. Lako tale mai e dua e tukuna, sega, au a rogoca vei Jisu ni vaqo. Sega, au a sarava vei Jisu ni vaqo. Sega, o Jisu e tukuna o koya ni vaqo. Baleta na cava? Era udolu vakaudolu era rogoca ka ra raica tu na ka e cakava o Jisu. Oti sa qai lako tale na nodratou tisaipeli nei Joni, eratou sa qai lai tukuna tale o ratou, sega, sega ni vaqori. Na ka e tukuna o Joni e vaqo. Sa qai levu na veimataqali vakavuvuli e basika. Sa ra qai veilecayaki kina, sa ra qai sega ni kila se i vei na ka dina e dodonu me ra tautauri matua kina. Keda via kila na leqa. Na leqa e tiko ga ena ulutaga ga vakataki koya. Meu vakatautauvatataki kemuni mada se kemudou mada na itabatamata oqo kei na cava. Oqo na vanua e tiko kina na leqa. E sega ni leqa na nodra vakabauti Jisu. E sega ni leqa na veimataqali vakavuvuli kei Jisu era sa tekivu basika mai. Na leqa e tiko sara ga ena taro ga ka taroga oqo o Jisu. A cava sara mada meu vakatautauvatataki kemuni kina na itabatamata oqo? What shall I compare your generation with? Ena vola ni Aisea, na kena 40, na wase 40, na tikina e 25, e tukuna tiko vaqo o Jisu, tukuna tiko vaqo na Kalou vei Aisea me lai tukuna vei ira na Isireli: O kemudou na Isireli, dou na vakatautauvatataki au beka vata kei cei? Whom shall you compare me with? Tukuna o koya, mo dou vakatautauvatataki au mada vata kei cei? Whom shall you compare me with? Io, na taro taroga o Jisu oqo: What shall I compare your generation with? Na leqa e tiko ga ena taro. Au na vakamatatataka vei keda na taro oqo. Kemuni kila na duidui ni vosa oqo, na what vata kei na who? Kevaka au na tarogi kemuni yani, o kemuni a lako mai na cava? Na cava vata kei na cei? O cei se cava? O kemuni lako mai na cava? Keimami lako mai na motoka. Keimami vodo basi mai. Keimami taxi mai. Baleta na cava? Na cava e rau veiwekani kina veika kece ga ra tu qo. Ia ni tarogi na cei, who, e rau veiwekani kei na tamata. Ni taura rawa, kevaka au na tarogi kemuni yani, o cei e kauti kemuni mai? O ta e kauti au mai. O na e kauti au mai. O ka e kauti au mai. E dua e kauti iko mai. Ia na taro nei Jisu oqo, e sega ni taroga o koya, whom shall I compare this generation with? E taroga o koya, what shall I compare your generation with? Kena ibalebale, sa raica sara tu ga na Karisito e dua na itabatamata sa sega ni rawa ni vakatautauvatataki rawa kei na dua na kawatamata. Sa sega ni rawa ni vakatautauvatataki rawa kei na dua na tamata. Sa sega ni rawa ni vakatautauvatataki rawa kei na dua na isoqosoqo se dua na ka e va associate with people. Sa raica sara o koya na tamata ni sa vaka e dua na ka wale ga. You are compared to things. Sa yali vei iko na nomu personality. Sa yali vei iko na nomu value. Sa yali vei iko na nomu purpose. Sa yali vei iko na ka e dau vakabibitaki kina na bula. E dua na generation sa raica tu oqo o Jisu, a generation with no future, a generation with no hope. E na ka sa raica tu o Jisu. Sa rawarawa me vakatautauvatataka e dua na kawatamata, e dua na itabatamata, kei na dua na ka wale ga. You lost your personality. Keda na tamata, eda buli ga meda tovo vata kei na Kalou, ka da ucuya na Kalou. E tukuna vaqo na Vakatekivu na kena wase 1, na tikina e 26, 27. Tou ia tou bulia na tamata me tovo vata kei kedatou, ka ucui kedatou. Ena itovo ni le tolu vakalou oqo a buli kina na tamata. E levu na gauna eda kaya tiko ga, keda buli meda tovo vata kei na Kalou. E tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, tou ia tou bulia na tamata me tovo vata kei kedatou, ka ucui kedatou. Eda buli na tamata meda tovo vata kei na le tolu vakalou oqo, na Trinity. Eda buli na tamata meda itovo vata kei na Trinity, meda rairai vata kei na Trinity, meda tovo ka veiucui vata kei na le tolu vakalou. Kevaka eda via kila na itovo ni le tolu vakalou oqo, eda na raica ga na noda vuli sere e tiko kina na Taro. Na Taro wase 6, tikina e 8. Meda vakamacalataka mada na rairai ni le tolu vakalou oqo. E tukuni tiko vaqo ni o ratou na le tolu vakalou oqo, e tautauvata ga na nodratou inaki, one purpose. E tautauvata ga na nodratou nanuma. E tautauvata ga na nodratou cakacaka. E tautauvata ga na ka kece ga eratou cakava. E sega ni ratou tu tani mai na dua, eratou tautauvata kece ga. Ni da raica na itovo ni le tolu vakalou oqo, e umani sara tu ga kina na itovo ga ka bulia kina na Kalou na tamata. Me tovo vata kei koya ka ucui koya, mo yavutaki tu na noda itovo na tamata ena veivakarokorokotaki, ena veivakaliuci, ena veivakaturagataki. E yavutaki tu na noda bula ena noda dau veinanumi. E yavutaki tu na noda bula ena loloma titobu ni Kalou oqo. Oya na irairai ni tovo ni tamata ka bulia kina na Kalou na tamata. Ya tale ga na irairai e dodonu meda veiucui tiko kina na tamata kei na Kalou. Na leqa nikua, na leqa ni tovo. E sega vakadua ni dua na gauna me kaukauwa kina na veivakalotutaki Viti, me tekivu na gauna e cabe kina na lotu me yacova sara na gauna eda tiko kina edaidai. Sa udolu na matalotu vaKarisito sa tu e Viti nikua. Sa veivanua ga da lako yani kina eda sa sotava na lotu. Sa voleka ga na vei channel kece ga eda lako curuma na TV sa da sarava na lotu. Ni da qai lako na internet sa lotu ga, Facebook sa lotu ga. Na kena vunautaki na kosipeli sa sega ni caka rawa na noda vanua nikua. Ia na cava e leqa? Sa leqa tiko ga na noda itovo na tamata vakabauta. E dua na turaga tukuna o koya, Methodism as a culture is the formulation of our faith in Christ founded in the Word of God. Kena ibalebale, na ka e vakatokai tiko na Methodism, oqo e dua na culture sara ga vakataki koya. E dua na itovo vakataki koya. Na itovo tale ga, e dua na spirituality vakataki koya. E levu na qai tu tiko vaka na noda itovo, era sa kaya tiko, o, na itovo oqori, oqori na ka vakavanua, na ka vakatevoro, na ka makawa, sa sega ni yaga na gauna oqo. Kemuni saka na wekaqu, na lotu e tiko na kena itovo. Na vuli e tiko na kena itovo. Na vanua e tiko na kena itovo. Na matanitu e tiko na kena itovo. Na ka kecekece ga e tiko na kena culture. Sa mai vosa tiko na tuirara baleta na noda na gole cake mai, meda na mai vagataka na vakayakavi ni Turaga. Oqo na kena ivalavala meda sa na dau vakamuria. Ni da sa na dau vakamuria tiko ga, it becomes a habit, habitual na noda bula. When it become a habit, sa na lakolako tiko ga, it become a culture. Baleta na cava? Ni da sa cakava tiko ga, sa da vakamatautaki keda kina, it become a culture. Na leqa e tiko vei keda edaidai na itabatamata oqo, na cava? Sa leqa tiko na noda culture, sa leqa tiko na noda itovo. Na veivanua kece ga eda sa kilai Karisito kina. Ia sa yali tiko vei keda na itovo i Karisito e dodonu me vakasulumi kina e dua na tamata e vakabauti Jisu. Na itovo ni Lotu Wesele, na veivakaturagataki, na veivakaliuci, na veivakarokorokotaki, na veidokai, na veinanumi, na veikauwaitaki, e yavutaki tu na veilomani dina. Kevaka da na raica na Taro wase 1, e tarogi tiko kina na tikina e 7 me yacova sara beka na tikina e 10. E vakamacalataki tiko kina na itovo ni Kalou. Sa qai vakamacalataki kina na itovo ni Kalou. Ni tovo ni Kalou oqo, dua, ni da via kila na itovo ni Kalou, e dua, a yalo na Kalou. Kena ikarua, a loloma na Kalou. Na kena ikatolu, a rarama na Kalou. E ya na itovo ni Kalou. Kena ibalebale na itovo vakataki koya e dua tiko na ka vakayalo, it's a spirituality. E na vuna e tukuna kina vaqo o Paula, vei ira mai Filipai, na Filipai na kena wase 2 na tikina e 5. O koya me tiko vei kemudou na itovo oqo sa tiko vei Karisito. O koya rau sa tautauvata kei na Kalou, sa sega ni vakatautauvatataki koya me rau tautauvata kei na Kalou de sa butako. Io, sa qai vakaitovotaki koya ga ena itovo ni tamata. A sa caka me vaka na tamata. Ia ni sa vakaitovotaki koya ena itovo ni tamata, sa qai vakamalumalumutaki koya me yacova sara na mate. Sa qai laveti koya cake na Kalou me yaco na Karisito oqo me dua na gauna me na tekiduru kina na veiduru kece ga me ra vakatusa ni sa i koya ga na Karisito. Kena ibalebale na itovo e dua na bula vakayalo vakataki koya. Na itovo cava, na culture cava eda vinakata meda vakadeitaki ira kina na itabatamata vou oqo? Oqo e dua na generation era sa yali tiko vakalevu. Dua na generation eda sa vakatarotaroga tiko vakalevu na nodra bula. Baleta na cava? A generation with no culture. Era sa kilai Jisu. Era sa vulici Jisu. Ia eda sa sega ni rawa ga ni teivaka tiko vei ira na culture ni bula, na itovo ni bula, ka vakadinadinataki, tu so tani kina eso na butobuto ni bula vakayalo ka tu vei ira na noda qase, me vakararamataki na nodra bula vakayalo, vakararamataki na nodra itovo. Oya na ka ka kauti Viti voli mai, ka kauta voli mai na lotu Wesele me yacova tiko mai edaidai. Ke dua na ka meda maroroya, meda teivaka tale e lomadra na itabatamata vou oqo, meda teivaka tale vei ira na itovo ga oqo, na itovo ga ni Kalou, na itovo ga ka maroroya voli mai na lotu Wesele, meda bika tale mada vavinaka, meda kauti ira yani kina na itabatamata oqo ena veisiga ni mataka.